yebantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yabona xa sowufumene idayimani phakathi kwamanye amatshe nje angacacanga iba ngaske umane uyikhupha umane uyishayinisa apha phambi kwalamatye la angacacanga azobona lamatye baye kushubile because uwitness lelo idayimani bantase ngamelani ke into eyenzekayo siphele kaloku kule party yoba ngoku witness umane ekhumbuza uminister ba hayi kaloku as per our telephonic conversation but denza right kaloku yabo lo minister wathi uyayijonga lento ngeflekekile wathi ungqondo ufika wathi no lo akazonibetray because he's got something to gain kuyo yonke lento ayenzayo yabo because ufuna icareer yakhe back and kungoku mna ndinezami motives ikhona nami into endihambisayo apha yabo wabe ehambisa lento kamagaqa wabehambisa lento kamagaqa uminister hayi nyani kungabi kudala because after lonto kamagaqa uCupcake wahamba wayo-announcer wathetha into nokubana kuzawufonyishwa i-PKTT kwathini iphande ezi-political killings because into kamagaqa yayingengeyedwa zazininti police stations e-KZN like kwakukubika eze-KZN nani niyayazi loo nto yabo so kwafonyishwa ke ngoku i-PKTT so after ke ngoku kufonyishwe i-PKTT yabo PKTT ifonyishwa guys after umagaqa ebasiwe ya understand after seyikhuphile le information kulo mntana uUndertaker i-information already ingakuminister but uminister umane phone ufuna ukwazi ngale case like uyayiphanda deep lento yale case yabo so ke ngoku kuloo nto yobayiphanda deep hey izothi ke ngoku i-investigating officer ye-case kulo mntana kuMasingcwabane ethi investigating officer mamela ke Masingcwabane into eyenzekayo yeyobana i-case ngoku kuzafuneka ndiyinikeze ku-PKTT because kukho eliqumrhu lifonyishiweyo bamaliphanda ezi case so i-case ke ngoku ndizayinikeza pha qha kaloku uyi-witness enkulu kaloku kule case and kungoku into ezawuthwani naleyo kwathini yabo hayi nyani kwabe kusithiwa hayi i-commander yale PKTT izaba ngumzilikazi kaMashobane caba umzilikazi kaMashobane andiyazi wadibana nabani kwadityanwa no-Undertaker wathi umzilikazi kaMashobane unetalente lo angalunga uba undercover lo because into ayidibanisileyo edibanisa yedwa into udlale both sides yabo ebesithi xa engapha abe yi-man in blue xa engapha abe umcartel yaqonda wathi aMashobane wathi masimthatheni simfake kula program yoba undercover lo yabo waba kanti uyadunculwa ke ngoku apha kwi-normal policing wayofakwa ke ngoku ba abe undercover abe na-witness protection I think yabo wabe esebenza ezo case ke azisebenzayo njenge-undercover gang understand andithetha ngomnye umuntu ke mna ke ndithetha ngo-Undertaker lo yabo wabe undercover abantu waba undercover hayi fine kuloo nto yakhe ba undercover akayekanga uminister Mchunu ukubuza ngecase kamagaqa yabuza bangubani ogwetyiweyo kulaa case itheni into kwathini niyakhumbula mosibana ulo mntana uUndertaker ungulo ebekhe wasenda imbalelwano kuminister emxelela ngonto ubana into yonke into ayaziyo phofu ngecase kamagaqa kwathini eyoba athevuka ke ngoku-Undertaker ngenye imini tyukukudu i-article inazo zonke eza details wayezisendela uminister Senzo Mchunu inazo zonke and kungoku wabe esithi yena akekho umuntu oyaziyo la information because besides uNkabinde uminister kunye ne-national commissioner and ke ngoku abantu aba-acknowledge into nokubana bayirecivile i-email yilethu lo zangaconfirm bayirecivile i-email and lo akho chances zoba ngayilika le information because he's got nothing to benefit so uthi wabaconfronta ke ngoku uconfront uNkabza noMchunu ba hey custa nawe Nkabza ithi nganti into yenu guys because ngoku ndinixelele information kwathini uNkabza wathi akazani naloo nto uChusta wathi hayi nguNkabza and ndimxelela uburongo hayi nguye mntase but ndizamsota out yabo kuthi uChusta uyayithanda ke loo nto uChusta behind your back akuphike wayesithi hayi nguye rongo but ndiza kusota out hayi fine uthi ke ngoku that was ngoJanuary of 2025 ke ngoku kuthetha kaloo nto hayi ke wafika uJuly of 2025 ke ngoku umgeneral Mkhwanazi wenza i-press briefing uthi hayi ke after lo press briefing uthi yayi ngathi uminister ngubest friend wakhe 2 minutes uyafowunelwa nguminister
minister asithi akho nto uyaziyo nge-PKTT kwathini any dirt on them phanda besithi umuntu hayi akho nto ndiyaziyo fondini mina ngabantu zandasebenza nabantu mna besithi ye fondini phanda akho nto ongayifumana awazi mhlawumbe ii-victims zabo anything something give me some. Kuthiwa the minister was literally begging bantase eguqe ngodolo esithi oyini give me something athi andinanto minister athi okay ke fine give me Khumalo ke give me Khumalo. uKhumalo waye involved now kule nto yobulawa kaMagaqa abesithi ulo witness minister yingqase Strubob azange abe involved yo xa uminister ayamdika lento yabo wabe ezithi minister yabona ke kuzofuneka uyotestify kuMadlanga commission and uqola kuzaba secaleni lami wathi lo mntana umasingcwabane awutsho ndodeni ndizabe ndipha yabo abesithi preparation statement sakho kwathini Tommy hayi ndiza preparation uthi ke ngoku from there uminister ayike guys wayemane umfonela ba wendoda ubukela ngithi Tommy atho hayi qhubeka kubukela uthi qho nje xa kukho into engathi dibanisele neKZN neMadlanga commission uyafona uminister athi are you aware of what's going on athomye ndi aware athi okay qhubeka ke ubukele meaning that uminister ebefuna ubana ulumntana umasingcwabane ayikhukhe lento ayikhukayo athi xa siya kuMadlanga commission afike ngohlwabevu le testimony. Yeah, understand abantasi kanti uthetha nomuntu orongo kanti uthetha nelalitye lethu lishayinayo yabo wathi hayi ndidlalela enye team mna ndabonwa kudala abantu yakwazi udlala womabini amacala ndabonwa kudala mna ngumsilikazi kaMashobane ba both sides yabo hayi ke uthi ke ngoku after lonto so uthi ke njengoba iminister mani phone ngo-WhatsApp mos and ke ngoku you can't record a WhatsApp call yabo uthi mani phone ngale mini wafona wancama ke ngoku ngaba ngathi sana ayithi ringing ithi calling ngaba ngathi ayiphumeli tu call wancama ke ngoku wafona nge-normal call ke ngoku kanti ke sana u-Undertaker no True caller wa recorder i-call ke ngoku apho ke ngoku ba prepareisha khona for a statement. So what Undertaker was trying to do was he was trying to read a statement sakhe to Umchunu so that Umchunu azos-correcta the way as-correcta ngakhona and then ke ngoku like sibabe happy boy-2 yabo. So uthe esazama ku-Undertaker ba hayi nasi statement sami kwathini wathi minister Mchunu sisende ku-WhatsApp then sizasilungisa ku-WhatsApp. So u-Undertaker bantu asisithetha ngumuntu thina ubhala izitatement ezinje ubhala izitatement zamacala ubhala izitatement za both sides. U-Undertaker bantu ase ugqibe wamjula uminister Mchunu under the bus wamjula under the bus just like that bantu ase. So ndithetha loo nto yobana ke guys sinalo diamond ingu-Undertaker. Oh, you know, I can't pronounce that guy's name, that Indian guy from KZN. I think divisional. It's showing police, but reporter ku provincial commissioner. It's something commissioner and I reporter ku provincial commissioner. So says but see eka witness I think I covered everything. Obviously, guys, is summary. So I just went put yonke intoli.